Kawéntenan luu sampun dados pikobet saking dumun. Krama mangda setata kaélingang indik mabuatnyané karesikan palemahan antuk nénten ngawag ngutang luu, gumantinipun luu plastik. Parindikan punika kabaosang Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Buleleng Putu Aryadi Pribadi. Manutnyané, luu kantos mangkin kantun dados pikobet sané durung manggihin pamargi. Makudang-kudang pamargi taler sampun kalaksanayang pamréntah wiadin lembaga tiosan. Manutnyané, rasa éling krama majeng karesikan palemahan gumantinipun luu kantun kirang pisan saha dados pialang kantos mangkin. Dané taler tan surud-surud nyobiahang ring krama indik panyarengan krama ri sajeroning midabdabin karesikan palemahan. Petugas kebersihan taler jagi kapidabdabin malih, punika taler ring sarana sané wénten jagi kawewehin malih. Sané dahat mabuat wantah ring rasa éling krama majeng karesikan palemahan, saha kawéntenan perdaipun mangda taler kamargiang nganutin geguatipun. Pas jadwalnya, pilah angkut sampah sesuai jadwalnya, nanti akan didukung dengan mengoptimalkan petugas kebersihan, terus melaksanakan penambahan sarana prasarana kebersihan, kebersihan, edukasi masyarakat untuk meningkatkan partisipasi masyarakat, dan yang terakhir nanti sosialisasi terkait dengan perubahan Perda 1 tahun 2013 tentang persampahan, lanjut ke penegakan perda kalau memungkinkan untuk dilaksanakan penegakan perda. Putu Aryadi ngwewehin krama prasida ngolah luu sané wénten dados parindikan sané mawiguna, luu organik prasida kadadosang pupuk organik, saha luu anorganik prasida daur ulang dados souvenir wiadin parindikan tiosan. Komang Yuda.